rhan ganolog o strategaeth Gymraeg newydd Prifysgol Caerdydd yw'r ffocws ar gynyddu'r nifer o siaradwyr Cymraeg sy'n astudio yma yn y Brifysgol. Nawr, yn y fideo yma, byddwn yn cyfweld ag Elliw Iwan, sef swyddog cangen Coleg Cymraeg Cenedlaethol y Brifysgol, yn ogystal â'r rhai myfyrwyr sy'n defnyddio'u Cymraeg bob dydd. Felly beth yw'r flaenoriaeth i chi o ran statws y Gymraeg yn y Brifysgol? Wel, flaenoriaeth ar hyn o bryd ydy yn gyffrous iawn, ydy gwneud siŵr bod y gangen a'i haelodau yn helpu'r Brifysgol i wireddu amcanion y strategaeth newydd yma. Mae'r gwaith o'r prif amcanion yn mynd yn ei flaen ers rhai blynyddoedd, denu myfyrwyr, datblygu'r ddarpariaeth. Ond be mae'r strategaeth yn rhoi ydy rhoi map i ni a rhoi camau pendant sydd wedi'i wneud o. Wedyn, yn rôl i ydy sicrhau bod y gangen yn helpu hynny. Felly chi wedi gweld newid yn y modd mae'r Gymraeg wedi cael ei thrin yn y Brifysgol? O, sicr mae yna newid mawr dros y ddegawd diwethaf. Mae creu strategaeth yn allweddol hyn ac yn dyst i hynny. Ond hefyd yr newid yn yr agwedd tuag at Gymraeg. Mae yna glust i'r myfyrwyr Cymraeg rwan. Ond mae yna newid yn y myfyrwyr hefyd. Dwi'n gweld hyder cryfach yn eu Cymreigtod ac yn eu hawliau nhw hefyd. Felly mae llais y myfyrwyr yn gryfach, ond fel o'n i'n dweud, mae yna glust i'r myfyrwyr Cymraeg. Felly sut byddech chi'n mynd ati i gynyddu myfyrwyr? Mae cynyddu myfyrwyr yn rhan bwysig o'r strategaeth a wedi bod yn rhan bwysig o waith y Coleg Cymraeg yn genedlaethol ers y dechrau. Allan ni'n gwneud y gwaith yma, sam pwynt datblygu'r ddarpariaeth heb y myfyrwyr wrth gwrs. Gwneud siŵr bod Cymru Cymraeg yn gwybod bod yna gyfle iddyn nhw ddefnyddio sgiliau Gymraeg o fewn eu cwrs nhw ac wrth i nhw astudio yma. Ond tybed beth yw'r rhesymau i'r rhai myfyrwyr at ddod i astudio yma ym Mhrifysgol Caerdydd? Penderfynais i ddod i Gaerdydd am y ddinas ei hun, am y siopau, y clybiau, y teyrnodau, a jyst i profi bywyd y ddinas, really. Bywyd cymdeithasol Cymraeg. Prif ddinas chwaraeon Cymru. Fi wedi dewis astudio yng Nghaerdydd achos mae'n un o prifysgolion gorau yn y wlad, yn ymwedig am fy mync dywysol. Creu ffrindiau oes. Dywysais i Prifysgol Caerdydd gan ei fod yn amlwg yn prifysgol rwy dda. Mae lot o bethau i wneud yn y ddinas, ond hefyd mae gen i'r cyfle i ymarfer sgiliau iaith Cymraeg fi. Prif ddinas. Y bywyd cymdeithasol. Nes i benderfynu astudio ym Prifysgol Caerdydd achos o'n i'n bwriadu parhau gyda'n addysg drwy'r gyfrwng Gymraeg ac mae bywyd cymdeithasol Cymraeg Caerdydd yn anhygoel. Byw mewn ddinas cosmopolitan. Nes i ddewis Caerdydd gan y mod i gallu astudio meddygaeth drwy gyfrwng y Gymraeg, sydd yn amlwg am agor gymaint o drysau ar gyfer fy nyfodol. Mae'r Prifysgol wedi ymrwymo i ddenu mwy o Gymru Cymraeg yma, a wedi ymrwymo i roed y profiad gorau posib Cymreig a Chymraeg yma, tra maen nhw yma. Felly os ydych chi eisiau bod yn rhan o'r newydd yma, a cymryd mantais o'r cyfleoedd sydd ar gael, rwan di'r amser i ddod. A wrth gwrs, fedrwn ni'n gwneud yr newidiadau mawr yma heb y myfyrwyr. Mae'r fideo yma wedi datgan pwysigrwydd y Gymraeg yn y Brifysgol a'r ddinas. I ni wedi clywed o'r proffesiynol i'r llais y myfyrwyr, yn sicr mae bywyd Caerdydd yn fywyd Cymraeg. Caerdydd, bywyd Cymraeg.